Ade. Zero student mo. Nga da ong wan 8 baje thik na chini. Kop sar de ya bang ya thiah sngi. Oh, sa 10 minit pia. Nga u smat. Dooh yang ki. A few moments later. Sir. Hey, hey, yang. Ade, u pynleh kharu bha pha nga mo. Wan ni. Ade, chi bnai e chuti phi da. U sñiaw por pam ra mo. Kop sar ym jooh sum pha de. Sum ya sir, dang ni step sum o. Mut o press shampoo de toh press ni sos. Mut o rang da pam chaw yow phi. Ta, next time, sum du shampoo clean and clear. Yow khooid tu sñiaw pha. Sñiaw i? Sñiaw i, sir. Siah. De chong phi la. Ade. Phi tu ye chong mai phi tu. Ym wish good morning phi nga. Good morning, sir. Good morning. Sit down. Thank you, sir. Dang ar ngut phi. Yow sdang na chim class. Man wan lut. Ato sir, ere u yang beto slem o sir. To re, sia. Le slem i. Ym em pait message me tu WhatsApp group. Ko tu ong o wan 8 baje thik na. Katæ la 8 chi minit. Yow phi sir to da trang ko, slem o ka thiah. U ka jam wa re ko tæ sir. Tæ sir tæ slem o. Ta, tæ chong me. Khublei chibun sir. Ade, kammon itæ. Chi bnai e chuti phi. Dei phær lut phi mo. Pha sñiaw por bam ra. Tæ me re thlun mi. Ha. Ile thlun mi kamtæ. Wa jur wa re khreh kot o man ka sngi sir. Du khreh kot, thlun mi. Khreh kot o dei kar iw tæ sir. Tæ phi nong sir kut khreh kot o le dei kar iw ba jo. Pon ni step chi kha thiah o man karam yow ka bei ta thlun. O kai le. Ile khai phi. Em klam danda mo. Wa sñiaw phi le da thlun phi tæ sir. Shut up. Next time. Re, chong. Me thoh dawai ka tu thlun mi. Sñiaw mi. Myntu yow batai phi chaphang ka photosynthesis. Ye sñiaw phi nong? Sñiaw, sir. Ta. Khana nga, ka ye ka photosynthesis. Ka dur yong synthesis, sir. Ymtoh sir, photosynthesis, ka rukom chna bam ka jingthung lyngba ka sngi, u ka um wa lyer. Very good student. Re. Me ong me khreh kot me hadooh thlun. Katæ le dang beit me mo. Waroh phi le, em kam u ye min not pha phi khreh kot. Ngam em kwah da ki student kiwa sah dien. Sñiaw nong? Sñiaw, sir. Ta. Nga yow e phi da ki notes. Phi yow copy phi neini. Chaphang photosynthesis. Chim. Re. Ya copy neini, pait ha ka page 80. Copy waroh phi na katu ka kot. Yow prepare phi ya ka exam yong phi. घर से दूर हम यहाँ क्या A few moments later. Hok se sir. Ade, kat ya me sang tæ. Psiah. Sikem. Wan ni. A chong tu la chong. Yin de yin. Khnai ngai la slem e. Wa khai thiah ne ktew je officer. Wa toh nin chi met chi met khreh kot nong hadooh 4 je step tæ phi. Chi met chi met khreh kot me. Ha sir. La kam Chris nong? Ha sir, ka Chris. Hadooh 4 je khreh kot me. Ha sir. Very good. Nadooh katwon je sdang me? Le chiteiñ sir. Le chiteiñ? Mut chiteiñ kata khreh kot me? Tæ nga chiteiñ kata re ye ka sir. Nga long 10 kynta khreh kot chi sngi. Kamtæ, to jubab ni jingkylli, what is science? Science is a subject. Shut up! Khynnah chong. Tæ phi waroh phi da dep phi thoh? Da dep sir. Tæ peit sa ka page 100, tæ bud sa katæ. Eh, ka rat hel fry bar mi katni da. Are. Nga le wa support ki video dong. 20 sien subscribe ka channel ni. 20 sien. Subscribe, unsubscribe, subscribe, unsubscribe, subscribe, unsubscribe. Subscribe, unsubscribe. 20 sien unsubscribe. 20 tarik em account mi. Are. Nga subscribe me dong. Sikem. Suki nere. Ye katæ ka subscribe me. Oh, sir. Subscribe mut ko kilmit sa. Suki. Jur exam phi. Katu e phi exam next week. Eh, sir. Kaman tæ sir la e exam ngam tæ, nga tang kawi kot mem pu ye yo. Ngam ye kot tæ nere. Nga le mem pu ye tang kawi. Para. Quiet, quiet, quiet. Wei ha kani ka exam, lada fail, mut da fail. Wym boi wym bam poisa de nga. Sñiaw i nong? Sñiaw, sir. Da dep i nong thoh itu waroh? Da dep, sir. Oh, sir. Ta. Dang pem por hi. Yoh kylli jingkylli phi. To cash dang na pha. Pha i kwah pha man da heh pha? Nga kwah u man doctor, sir. Very good student. Em kam u minot pha pha khreh kot sñiaw i. Lada kwah pha man doctor, em kam u khreh kot pha 24 kynta chi sngi. Next, re. Me i kwah me man da heh me? Nga kwah u man bru kdut, sir. Toh la thoh dawai la ka ker, man ka por, manda man doctor ka. De, chok khe u. Come on, Omi. Eh, sir. Kwah u man driver aeroplane, sir. Oh, kwah man pilot? Oho, sir. Driver aeroplane, sir. Ile ka ye. Ile nari. Wa thlon mi na. Ka pa jak. To, to, to. Tæ ai. Pha i kwah pha man? Nga kwah man air hostess, sir. Air hostess? Ka yi tæ air hostess nari? Kitu ki nong e cha hapoh airplane ya? Ri mte de champion nga sta cha airplane. Sikem, me wan. Nong dai kwai. Oh, ka khadang, oh, ka kure san nong dai kwai re. Suki. Men ai de chet de se hap mi. Pyn ne wa ak hem le. Hey. Yang, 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 yang. Chong, chong, chwa. Yong wa slem phi wan skur ne. Nga le yoh pynslem phi. Yoh kylli phi da ka jingkylli. Are ka Sikem. Wa slem mi da ne wan ne, chak sa skur ne re. Sikem. Yoh dang chwa da me. Ta. Batai nga ya ka Newton first law of motion. Ka first law of motion toh, manda ngiap i, yoh thiah de. Shut up! Tang tæ lem tip mi. Daw e mi 0. Ler khai bi. To ai sa pha. Ka yi ka city wym ye pho lai? Electricity, sir. To blang. Kut ai. To ker sa pha, ka yi ka H2O? Ka um, sir. Good girl. Excellent student. Re, ka yi ka H2O2? H2O, ong ka ker, ka um. H2O2, O2, chan, kurim ka um. Kurim ka um, sir. Thlun. H2O2 toh ka hydrogen peroxide. Ado sir, ya ki thai de u jam jam e jingli phi mo. Chipang um, chipang city e. Poi i chirang e e mto. Are. Suki. Waroh phi le, du jam e jingli o. U principal khraw, um jo e u do e. Me bthan tang ka Newton first law of motion lem tip mi. To kattæ le, kynmaw ka exam phi next week. Kat ki u pass chun hi u yoh ku class. Da miet hi ko, ya chairman i ha ka next class. Mo, bye bye. Thank you, sir. Ri kani ka sir de, tadang de paman school ba ki de ne. Ta ya ko tu na um de, katu de, yun na di usai uniform. To ong e.